Tere, mina olen Joonas Telias, tegelen IoT seadmete projekti juhtimisega. Telias üks suur projekt on veearvestite kasutusele võtmis, suudavad oma näite ise saata. Selles projektis on olemas projekti juhtimise külg, veearvestid, mis on nii-öelda tehnilised seadmed, veearvestite integreerimine, mis on siis ka koodi kirjutamise võimalus, integreerimine Telia platformiga, Telia infosüsteemidega. Telias on koos sellised asjad nagu mobiilne andmeside, kaabliga andmeside, on optika, kõneside, IoT seadmed, võimalus programmeerida, projekti juhtida, on olemas serverid, on võimalik serveriteenused arendada, integreerida siis nagu uusi teenuseid Telia süsteemidesse, kliendisüsteemidesse. Siin on põhimõtteliselt kõik kaetud, mida siis IT-valdkonnas, et mis aladel saab nagu midagi üldse teha.